Indonesia baru saja ambil wilayah Malaysia 127 hektar pindah tangan. Wilayah yang sebelumnya menjadi bagian dari Malaysia ini kini sudah sah menjadi milik Indonesia. Wilayah seluas 127,3 hektar yang pada batas lama merupakan bagian dari Malaysia kini sah menjadi wilayah Indonesia. Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Noor menegaskan dakwaan bahawa kawasan seluas 127.3 hektar di Pulau Sebatik diserahkan kepada Indonesia adalah tidak tepat. Buat kenyataan war-warkan ini tidak ada. Kita yang banyak untung ni. Itu saya boleh cakap. Media Indonesia dan juga Menteri Indonesia, geng. Malu, geng, bila melihat fakta yang sebenarnya, geng. Malaysia bantah klaim wilayah Pulau Sebatik masuk Indonesia. Bukan Indonesia yang diuntungkan di sini, geng, melainkan Malaysia yang diuntungkan, geng. Kenapa malu ke dengan rakyat? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, geng. Berjumpa lagi bersama saya Iki. Gimana kabar saudara-saudara, sahabat-sahabat saya? Semoga kabar kalian selalu baik-baik saja, dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari segala bala musibah dan diberi umur panjang. Amin ya rabbal alamin. Oke, yang seperti biasanya di video kali ini Ikinya akan mereaksikan beberapa video yang telah di-tag maupun yang telah terjumpa di TikTok. Dan di video kali ini Ikinya akan mereaksikan sebuah video. Kenapa ya, geng, ya? Menteri Indonesia dan juga media Indonesia ini kok suka berbohong ataupun suka ngeklaim kayak gitu ya, geng, ya, pasal Pulau Sebatik ini, geng, digadang-gadangkan oleh Menteri Indonesia dan juga dengan media Indonesia bahwasannya Sebatik ini resmi masuk ke negara Indonesia kayak gitu ya, geng. Malaysia bantah klaim wilayah Pulau Sebatik masuk Indonesia sampai digituin, geng, oleh para menteri-menteri di sana. Wah, tak betul itu. Mana ada kita berundingan tak macam itu kayak gitu. Padahal kita yang diuntungkan daripada perjanjian antara Pulau Sebatik ini, geng. Waduh. Ini gimana sih? Biar rakyat tidak marah ke, atau biar rakyat tidak kecewa dengan diplomasi ini ke? Aduh. Sampai membuat skena seperti ini ya, geng, ya. Gak usah berlama-lama, tentunya kalian sudah penasaran videonya seperti apa. Jom kita simak bersama-sama. Namun sebelum simak, geng, jangan lupa dulu dong, geng, sokong channel ini dengan cara apa? Subscribe, like, comment, and share-nya. Apa benda silahkan komen ke bawah. Janji jangan kedua. Oke, kita simak dulu videonya seperti apa. Let's go. Indonesia baru saja ambil wilayah Malaysia 127 hektar pindah tangan. Tapi tunggu dulu, ini bukan kemenangan penuh dan ceritanya jauh lebih abu-abu. Di Pulau Sebatik, Indonesia dan Malaysia akhirnya sepakat soal batas negara. Hasilnya 127,3 hektar masuk Indonesia, tapi 4,9 hektar justru lepas ke Malaysia. Kenapa bisa? Karena batas lama itu warisan peta kolonial. Garisnya nggak presisi. Sekarang pakai GPS, satelit, dan survei ulang. Artinya ini bukan rebutan, ini koreksi realitas. Jadi ini bukan soal siapa menang, tapi siapa yang punya batas paling jelas dan diakui dunia. Karena di geopolitik, yang bahaya bukan kehilangan tanah, tapi kehilangan kepastian. Wilayah yang sebelumnya menjadi bagian dari Malaysia ini kini sudah sah menjadi milik Indonesia. Sementara hanya ada sekitar 4,6 hektar dari wilayah pada batas lama Indonesia yang kini beralih menjadi bagian Malaysia. Dan pemirsa, sebagai langkah penguatan fungsi di wilayah perbatasan ini, pemerintah telah membangun dan meresmikan 15 pos lintas batas negara PLBN dari 18 PLBN yang diinstruksikan untuk dibangun sejak Desember 2016 hingga Oktober 2024. Selain itu, pemerintah juga telah menyiapkan anggaran 86 miliar rupiah pada tahun 2026 sebagai biaya operasionalisasi 15 PLBN di bawah pengelolaan Badan Nasional Pengelola Perbatasan BNPB. Oke, seluas Indonesia tambah 120. Percepatan penanganan dampak penyelesaian penegasan batas darat wilayah negara Indonesia dan Malaysia di Pulau Sebatik telah selesai dilakukan. Penyelesaian penegasan batas di Pulau Sebatik merupakan wujud nyata keberhasilan diplomasi damai, ya, yang memperkuat kedaulatan teritorial Indonesia dengan disepakatinya garis batas baru wilayah seluas 127,3 hektar yang pada batas lama merupakan bagian dari Malaysia kini sah menjadi wilayah Indonesia. Sementara itu hanya 4,9 hektar dari wilayah pada batas lama Indonesia yang kini
Duta Besar Indonesia ke Malaysia menafikan dakwaan kononnya sebahagian kawasan Pulau Sebatik di Sabah kini berada dalam wilayah Republik berkenaan. Serentak itu, Datuk Radin Muhammad Iman Hascaria Kusumo berkata laporan yang dibuat oleh media Indonesia adalah tidak benar. Aduh, media Indonesia lagi tidak benar. Muhammad Iman menegaskan Buat kepada nipu. berita harian bahawa kawasan seluas 127.3 hektar itu masih berstatus grey area. Tambah beliau, perbincangan bagi menetapkan status sebenar pulau berkenaan masih belum diputuskan. Muhammad Iman berkata pihaknya perlu mendapatkan maklumat lebih sahih sama ada berita itu adalah laporan palsu atau individu terbabit silap menyatakan fakta berkenaan. Ketua Staf Presiden KSP Indonesia M. Kodari sebelum ini dilaporkan memberitahu kawasan seluas 127.3 hektar di Pulau Sebatik yang sebelum ini berada dalam wilayah Malaysia sah menjadi milik Indonesia. Perubahan itu dakwanya adalah hasil diplomasi berhubung penyelesaian sepadan darat antara Indonesia dengan Malaysia. Bagaimanapun, Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Haji Jinor menafikan dakwaan itu dan menyatakan laporan itu tidak tepat dan tidak mencerminkan hasil sebenar rundingan berkaitan sepadan di antara Malaysia dan Indonesia. Pada masa yang sama, 780 hektar menurut PMX melibatkan kampung Kabulanggalur, Kampung Lepaga dan Kampung Tertegas kini berada dalam wilayah Malaysia. Pembahagian semula sempadan memfokuskan kawasan Nunukan dan Sebatik, dua pulau yang terletak dekat dengan Tawau, Sabah. Sebelum kita cepat mengungkap tuduhan campur dan tolak antara Malaysia dan Indonesia, perlu dimaklumkan bahawa isu Outstanding Border Problems OBPs telah wujud sejak sekian lama, lebih daripada 100 tahun, malah lebih lama daripada usia negara Malaysia kita sendiri. Kenapa Malaysia dan Indonesia mempunyai sempadan yang tidak menentu? Itu soalan yang penting. Tapi menurut ikinya yang lebih penting ini media Indonesia. Kenapa media Indonesia ni suka berbohong, suka buat berita hoax, suka menipu rakyat? Dah tahu kalau buat berita tu yang betul-betul lah ke rakyat Indonesia. Waduh, ini malah dibuat-buat juga, dingada-ngadakan Malaysia wilayah di Malaysia berhasil kita ambil ini dan lain sebagainya lah. Dia tidak memberitakan bahwasannya keuntungannya ini beruntung kepada negara Malaysia. Sampai oleh tahu pejabat di Malaysia itu dia bilang tak betul. Siapa yang bilang macam tu? Malu geng media Indonesia ni. Dulu pun seperti itu juga, sekarang pun seperti ini juga pasal Sebatik. Aduh, gimana sih? Dah tahu warga kita tuh gampang dihoak-hoakin, malah membuat berita seperti itu. Aduh. Nah, ini akan ikinya reksen kayak gitu ya, tentang pencaplokan wilayah. Siapa sih yang diuntungkan tentang Pulau Sebatik ini, geng? Apakah Malaysia ataupun Indonesia? Kalau Indonesia bergebu-gebu tuh kita bisa mengambil 128 hektar tanah kepada negara Malaysia. Namun yang diuntungkan di sini nih siapa? Malaysia ke Indonesia? Simak video ini, geng. Let's go. Staf Presiden Muhammad Kodari mengatakan 127 hektar wilayah Malaysia di Pulau Sebatik jadi milik Indonesia. Mari kita bongkar faktanya. Ini pernyataan langsung dari Ketua Menteri Sabah Haji Jinor. Menanggapi hal tersebut, Ketua Menteri Sabah Haji Jinor menegaskan bahawa tidak ada penyerahan wilayah seperti yang disebutkan. Bahkan dia menyebut Malaysia berada di posisi yang diuntungkan dalam hasil perundingan. Malaysia memperoleh pertambahan wilayah seluas 780 hektar. Pulau Sebatik merupakan wilayah perbatasan yang terbagi antara Indonesia dan Malaysia dan selama ini menjadi kawasan sensitif dalam pembahasan batas negara. Sedangkan Perdana Menteri Anwar Ibrahim dan Presiden Prabowo belum memberikan pernyataan yang sebenarnya. Ketua Menteri Sabah Datuk Seri Panglima Haji Jinor menegaskan dakwaan bahawa kawasan seluas 127.3 hektar di Pulau Sebatik diserahkan kepada Indonesia adalah tidak tepat. Katanya, laporan media negara jiran itu tidak mencerminkan hasil sebenar rundingan antara Malaysia dan Indonesia, malah menegaskan Malaysia sebenarnya memperoleh manfaat daripada perbincangan tersebut. Ya, itu tidak betul. Tidak betul. Saya hadir tapi ini kita yang untung nih.
Tetapi saya dengan Datuk Seri Panglima Anwar sama Pak Prabowo, kita tidak boleh buat kenyataan war-warkan ini. Tidak ada. Kita yang banyak untung ini. Itu saya boleh cakap. Menurut beliau, isu sempadan itu telah melibatkan kepimpinan tertinggi kedua-dua negara termasuk Perdana Menteri dan Presiden Indonesia. Justru kata beliau, ia tidak boleh diperincikan secara terbuka kerana melibatkan hubungan diplomatik. Terdahulu, satu kenyataan tular dari Ketua Pejabat Staf Presiden Indonesia, Muhammad Qodari, mendakwa kawasan seluas 127.3 hektar itu menjadi milik negara jiran itu selepas penempatan sempadan dimuktamadkan. Malaysia hanya kehilangan 123 hektar dalam penjajaran semula persempadanan di Pulau Sebatik dan bukannya 127.3 hektar seperti yang didakwa dalam laporan media sebelum ini. Malah Kementerian Sumber Asli dan Kelestarian Alam (NRAS) turut memaklumkan menerusi penyelesaian itu, Malaysia memperoleh pertambahan wilayah seluas 780 hektar yang sebelum ini berada dalam wilayah Indonesia melibatkan kawasan di Sungai Sinapat dan Sungai Sisai berhampiran dengan Pensiangat. Menurutnya, pemuktamatan jajaran sempadan darat di Pulau Sebatik memberikan kepastian dari segi perundangan dan pentadbiran sekaligus membolehkan penyampaian perkhidmatan kerajaan, pengurusan keselamatan, perancangan pembangunan serta pengurusan tanah dan sumber dapat dilaksanakan dengan lebih teratur dan berkesan. Tegasnya, keseluruhan proses ini dilaksanakan berdasarkan persetujuan bersama antara kedua-dua negara, selaras dengan undang-undang antarabangsa serta tidak melibatkan prinsip pampasan, timbal balik atau pertimbangan untung rugi. Penyelesaian penjajaran semula persempadanan di Pulau Sebatik ini telah dibuat secara berpakej dengan penyelesaian penjajaran semula persempadanan di Kampung Sinapat dan Sungai Sesai, di mana Malaysia telah memperoleh pertambahan wilayah seluas 780 hektar yang sebelum ini berada dalam wilayah Indonesia, kini berada dalam wilayah Malaysia. Jelasnya, hasil dari penjajaran semula persempadanan di Pulau Sebatik pula, Malaysia memperoleh perluasan wilayah seluas 5 hektar yang sebelum ini berada dalam wilayah Indonesia, kini berada dalam wilayah Malaysia. Pemuktamatan jajaran sempadan ini telah dimeterai melalui Memorandum Persefahaman MOU antara Malaysia dengan Republik Indonesia pada 18 Februari 2025. Sekaligus menandakan satu pencapaian signifikan kepada rundingan dan kerjasama teknikal yang telah berlangsung selama lebih 45 tahun. Penentuan sempadan darat di Pulau Sebatik adalah berasaskan kepada Boundary Convention 1891 yang telah ditandatangani antara Kerajaan British dan Kerajaan Belanda pada 20 Jun 1891. Berdasarkan artikel 9 perjanjian tersebut, jajaran sempadan darat di Pulau Sebatik ditetapkan di sepanjang garisan latitude 4 darjah 10 minit utara. Pada tahun 1983, hasil semakan teknikal di lapangan secara bersama Malaysia-Indonesia telah mendapati terdapat perbezaan antara jajaran sempadan yang direkodkan di lapangan berbanding dengan Boundary Convention 1981. Media Indonesia dan juga Menteri Indonesia, geng, malu geng bila melihat fakta yang sebenarnya, geng. Malaysia bantah klaim wilayah Pulau Sebatik masuk Indonesia. Bukan Indonesia yang diuntungkan di sini, geng, melainkan Malaysia yang diuntungkan, geng. Kenapa malu ke dengan rakyat? Ya Allah, ya Rabbi, sampai segitunya ya. Aduh, kenapa ya? Apa namanya, geng, ya? Media juga dan menterinya ini, ya menterinya tidak perlu disalahkan lah, medianya yang perlu menggebu-gebu ini, geng, ya. Karena medianya yang membuat ini semakin ricuh, semakin riuh kayak gitu ya, geng, ya. Karena aduh, ya Allah, ya Rabbi. Malaysia bantah klaim wilayah Pulau Sebatik masuk Indonesia. Bukan masuk Indonesia, namun itu masih perbatasan antara Indonesia dan Malaysia kayak gitu ya, geng, ya. Waduh, media Indonesia udah Pulau Sebatik udah masuk resmi ataupun wilayah Malaysia resmi diambil oleh Indonesia. Waduh, apa-apaan ini? Aduh, diplomasinya bukan seperti itu ya, gengnya. Padahal yang diuntungkan itu adalah negara Malaysia, bukan Indonesia.
Oke geng, mungkin videonya sampai di sini saja. Semoga video ini bermanfaat dan semoga kalian suka dengan video-video Ikinya. Terima kasih banyak buat kalian yang telah like, comment, and share-nya. Apa-apa benda silahkan tulis di kolom komentar. Ikinya pamit undur diri dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh geng. Berjumpa lagi kita di next video. Bye bye.